Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasaba iya pengajiattae pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo upangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passumpunna agamae, kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako massikkiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejjing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iya ko ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita baca, biasa ulama atau panritata napalettukengngi. Namun sebelumnya melo addampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo addampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo addampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpong kasiagani mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir. Cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Iya, de tu nasidapi Nabitta iya tu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah, de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya eppae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Taung 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 taung malekka dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi, iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese e. De nayoki, engka samoki de nasiaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese e jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungngi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna aja namussuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib iya te ko lo koro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to tau panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunna maddeppe okko seddena waji'e. Cedde mi bassi salana waji'e. Ina riaseng sunna muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji senna gurutta Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir makkada orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio manenni iya tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka apa pahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake watu teko salah-salangi? Makkoye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Pokoknya pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusang. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusang. Na palari lokkoro mi, tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pa de pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe'e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jaji iya tu tau kasi-asie wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi bembe'e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba, siaga tau okoro tama? De' naga missa bilang itu? Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompo, wedding siddi sikolang, wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke, itu. Mesti upahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iyo na mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi lokko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkada tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita, iya kongka agaga napigau nabitta, naleangngi napigau e leatui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iyatu napigau e khusus mi untuk alena, iya nassurongnge iyatu untuk umma'na. Tapahani? Dena tu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti upalempu iye supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda, de, yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti weddini tu makkaroba tai ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita kada de, itai. Iya kongka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Tegere. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, siddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, i 10 ni tama, anak-anakku, tambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Nah. Jadi magani ko makkiro, kegani yacciori. Namo tu ustaz e maderri to malasa ulu. Ah, inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa ikomi mattinja. Paham ni? Masalah ni tu. Mesti upahangi ki, ya. Ah, sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri, makkuye, iya ko bembe nagere tauwe, memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko ni ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Nah, itu kere. Itu makkeda kegani jitu yacciori ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, kega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yopo ko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaitta, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna siba anakna, alenami. Yopo ko lakkaiye napaccio bainena siba anakna. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapomi mappole dui, namui ko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak weddingi tanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iyami ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa'ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memanni bara'na tau tama. Pole iyaro ciddi sionna asenna siddi tau, naniakang toi untuk anakna bainena, iyako arua bainena 30 anakna, magani. Itu, makkoiro curitana, ampai tu beda-beda pendapat e dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkarobana ambo'e maccioni bainena siba lakkainna. Suamie, engka to makkada de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkada kega na amalkan sahabat e. Kega na amalkan para sahabat. Anangka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat e lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka niakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki, iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi, mesti makkaroba manengngi. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkeda, oh, makkoye. Iya ko tanggai karobae makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko eppa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi, berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Tagere. Itu. Iya po makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iyami de nakkaroba nappangewang. Iyamiro salah. Iya ko makkaroba ki de mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni. Engka makkeda, we, iya mampu mi je ciddi mi, nasa cocok ni, essen itu. Karobano. Itu gare. Itu gare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro. Iya natapahang. Jadi, iya, kasih. Jadi aja tamalasau lokko. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takallu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takallui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takallui ceppita, de tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigi'e, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau'i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Kega yaseng? More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnana, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang, karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkedai sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, nasettennia je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi meloe yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku saping? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddekke bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jaji sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu attobba memenni. Engkami tau ko lorong cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasaddi ta memang namo massempajang tu juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi, na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina biasa dia je na mesara dakkalekku. Narekko malampe ceppiku makalele kellu ni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak. Dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkarus sunnah, yasengnge ingkarus sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, ya kongka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, topase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. Topase iya tu. Paham ya? Makkeda pekkoni pale, ko topase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekkoni ko meloi massempajang, isuroi massahada pemeng. Tegere. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, yatu ampai aguru mukki, aja nasirupa mitoli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappai sirupa nabaca, nasileppa salamaneng, pandappai naseng maneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi minisseng, apa enang ka tau ciddi minisseng magala tu mappasala, apa iya na de napada nisseng, nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kapemeng. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, taperreng-perrengi cedde. Ke aja na takkellu, aja tattoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pangka tau makkeda, "Deni ini risa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madokoi, duami makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya. Iyami ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iyami ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusu'na, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahang ni? Demi nulle sarai teppalabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko care bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bami di denokku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi dena ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salama engka mopa tau kasiasi okko kampota wedding manre daging, okkoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni rissa makkeda iyaro agaga laikiringnge engka moga perwakilan okkoro matu. Iya ko nalliammui sapi cocokni. Iya ko de nalliangi sapi, betu berupa bantuan mi nabbere. Tekkoni. Ah, ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe, de wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting iya. Kemudian, iyaro karobae pa engka karoba de nawedding yanre. Kega karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmaui. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega satinja Pak Ustaz? Iyako engka tau makkeda, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkeda, iyako menre'mui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenroni monro ko nia? Kenroni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. He. Iya ko itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maregi makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Mika makkaroba. Nia mi iyatu tania tinja. Iyami natinja ko makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinjana iyatu. Ipattentui dalle'e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makkuitu bahasa kasarana. Tapahanni? Iyako menre'mui aseku, makkarobaka, nia'mi iyatu. Iyami ko makkedaki, iyako duppai 3 tong, makkarobaka, tinja'na iyatu. Apa iyako 2 tong 9 pikulu, 90 na kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tapahanni? Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iyako tatarget, apa iyatu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoroi Puangnge, kade, alenga Puang seko pae. Iyako mualenga seko e, makkarobaka, iyako dede. Nita ka makiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinja'mu. Nasaba iyatu tau megae nasarna, megae tinja'na, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iyako lulusi anakku mappuasa, iyako de, de. Majatu tau mega tinja'e, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddengi iyatu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa. Engka tau meminrangi dita, makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iyatu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe, kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iye. Weddissa. Iyami ko tuli makkali nasai manu memang yanu manu madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian karoba tinja, Yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De na wedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkarudu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoje tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, manengka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Jadi, wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tu okko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkarobai. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkarobai te akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napauwi. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiat na iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napauwi. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappettu-pettu memang maderri makkaroba ye, tellu taung pasi napasi makkaroba ye, berarti de na tau-taung. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de ka pasenna. Na de je nengka napauwi tau matoae makkeda karobanga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagiang manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagiang maneng. Iyami ko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding anre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyanna namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang. Mesti tissengngi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yappatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Iya ko mendaftarki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappaki wedding menre Makkah. Ko mulolongengngi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingngi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang madi bawang. Diusure millau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau naseng, "Aja muale taro-taromu, Puang, narekko de wenre Makkah." Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkulumau te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita je bateta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. "Eh, Puang, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah." Sisenna pole sapi Baitullah, depa narewe, makkedani malaika, "Ada pada he, pole ni sapi tajengngi." Ini penting. Jadi, mestinya de nakkoro paddoangengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkedaki tapalamperi sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkedani malaika, "Ha, belo diala iya pak pole ni." Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak'e, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding ga anak'e makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, "Diku, engka diku, Pak, idi'na makkarobang, engka di walengngi." Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor, kadina 200 juta, tappa nalengngi, "Pak, engka di 10 juta, akkarobaki." Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, de nacocok. Iwakkelekeng. De nawedding ipoda lakkai makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua upatujui ko ciceng. De nacocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette dua ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellumi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale pu imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mape nangka tau makkeda de nawedding naliweng tellung essoe, cocok ni. de nawedding naliweng tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasiasi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai ga tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau Sekke makkutana ko gurutta, makkada siaga ettana wedding itaro daging karobae. Laikebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkada gurutta de nawedding naliweng tellung esso, paja masekke. Apa nabbagiang maneng. Tapahani? Pada miyaro tau Sekke okko Bone. Engka tau okko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Melo'i makkaroba namelli sapi makaraja. Tapi aruwai sibawa. Napitu miaseng tama, naruwai. Napatama ana'na, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitumi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kama naseng palabai. Aruwa tau ciddi saping. Lao kutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lao koro siddi e, de nipalaba, madde. Maccenneni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanaiwi tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta, lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda, maccennena tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi aruwa aseng tama. Weddiga? Tappa makkedai gurutta kali Bone, wedding. Weh, Mario naseng, wae, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkalimi runtu'i. Langsung makkeda gurutta, jolo-jolo e. Siagako? Naseng aruwaka. Namapi ustaz e, nakkeda manengmi pitu. Makkeda gurutta jolo, wedding aruwa, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanrega? Naseng maka tanre. Naseng iyatu sapingnge yakkarobangnge, iyatu matu yenreki sebagai kendaraan okko suruga. Meka tanaiko, mullega menreki sapimmu ko dega denna? Naseng de. Naseng alliangngi pe bembe nangka muaccekkengi. Tappa makkeda magampang iyatu Pak Kiai. Walliappi bembe, naseng wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega maccekkengi, naseng iya. Allino bembe ciddi muaccekkengi. Eji aruwa matoi. Apa tau Sekke na makurang pahang. Jadi, itu caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasengi ya, makiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa yassidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana. Jadi upapahang kada ko karoba makku yakkatana. Kemudian, akkarobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba. Engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba. Istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni rissa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakedo makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kena, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana ites. Tapahang ya? Iya ko sapi kepang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello samping mako nacenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko kepang. Tappakedo jene itu. Itu carana tessi sapingnge. Nyareng makkoto. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi ya kongka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobae balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkangi. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, gempana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. Jaji sukku tassiddi bagian seluruh daging sapi, seluruh tubuh dia dapat. Itu yang sempurna. Kadang idi lai sesse bami nappai timbang satu kali. Makkeda 70 kilo, tasseppulomu, engka lolongeng juku khas, de nalolongeng daging pang. Tapahani?